Impudnodan ani Reggie tinang bilin kadakwada. Barkada na gayam dagijay katagpapada da nga adik. Kasta ka day. Ay, sige auntie. Dadya lang. Bye. Bye. Awanan Dani. Tinmanaw ni Reggie. Sana bali. Ada ka na yun amang sipsipot kan kwa na. Agpating gamat laang dayjay. May ka dito no kasta tinapasama. Reggie, kasano no nasurutan da ka? Awan nakasurot kanya. Kananya tiga po nasurutan dak. Kasano no nagkutak da bricks? Salbag kayo! No anya latin na pampanunot yung aramidan ng runakan ka? Kagura naksamat din na. Kunak man may sakit na. Isakit ka, no madihado da. Ngam, si kamatinang parnoy itiriri di mat kayam kabailan? Saan ko nga rodanam naman na nalang gayam iti mano-mano arangat da driver? Saan ka diya kinunamad driver bodyguard ti kapsat mo? Kasta nga rod? Babag ka mat kayam? Natural! No bodyguard, kabailan na asalak ni banti amo na? Anya? Saan mo akinita ngayon mo na? No gagangay lang nga driver when mo saan? Ha? Sinalbag. Bad trip! Di ba daanan tayo ita? Kati posible apa nagkutak da bricks. Ket no mapasamak dayta, ket mairamraman kami, makaammo ka itibiyag mo! Kayat mo asawon baybay andak. Nasayat lang, no baybay anda ka. No diket, ikalida ka si bibiyag. Anya? Ha! Mangiramraman ka! Darasudos kayo ngamin ako na! Positive Mira. Confirm, babaan ka dagiti kakadwa ni Reggie. Iso kano tinang tandan kadakwada, tapno logo bandak. Ti onan pain. Talaga barumpado. Siguro, anak ti kriminal. Posible ta kunam. Tano saan aloko-loko ti amana. Apay binaybayan na ti inana. Iso nga impadawat damutan ti anak na. Nga iso ni Reggie. Sa di nga ro din tinagkamangan dahi di ataw. Mabali na kadagiti daddo mapaya kakadwana. Nakaamak magkayam ti onan pain. Siguro, doblean na ti aramidon tayo Mira. Amangan no agsubli. Kat ipatungpal nati sa bali apanggap na no bilang adda. Pampanunutot nga rod. Amasapol nga da gwardya nga ag-duty ti 24 oras. Malaksi da pa ikakiti CCTV taglawlaw. Napintas dayta na panunot mo. For security purpose. Wan. O sige. Agpakabilak iti CCTV taglawlaw ken ura iti unot ti balay. Wad. Masapol ang masecure. Kanyan ti biday ti may sapang panunutek. Ay, wan nga rod. Amangan no, pagdiskitaran dahi a drug addict niyan, Tim. Sakbaya pimanaw. Dayta timbaga na kanya. Agsubli ka no. Tao may naalaan ti bingay na kadagiti kinabak ng dagiti naganak kada kayaw. Amuyo ka diyanti. Dakkel ti atap ko nga amunan amay sala nga ampon. Uwan mera anak. Iso madanaga na kan mabutbuto nga. Taamangan no niya ti aramidon na. Saanan na makastrik pa dito day jay ati. Anya? Wan. Mga lak iti security guard tayo. Round the clock. Kaya't ko asawan. 24 oras nga dag-duty. Nasaya at ano kasta? Kailan pakabilak pa iti CCTV taglawlaw. Tapno mamonitor ti anyaman na mapasamak dito eh. Alakat, nasaya at napanunot mo dayta. Malaksi ti tagpampamarang agardinero tayo. Tao ni Colonel Diego Dayjay. Iso relax kayon. Saan na basta makapagtignay Dayjay akarasaan. Anak. Rumrumaran ti kinapuno ati. Adda pa kay naigan Dayjay nga ampon. Iti napasamak kada papakan mama. Mera anak. Naman na siguro nga ampon laan.
kat nagari kan kwa na ti kinaagom. Asino ko matinakaamon na? Mabalin, ada pa kan mamamatlaan, auntie. Panagkunak, nasaysayat no agpod no kayo langan. Ket no agbalin kayo nga witness. At dapay namnama alumag-anti do sayo. Anya? Umuna, anya ti amuyo iti pan nakapapatay dagiti naganak ni Mira. Rumrumaran iti investigasyon. Ken dagiti mapaspasamak agraman na duktalan a kinatao ni Reggie. Agraman kinadrag adik na. Nga adda pa kay naigan na itinapasamak kadagiti nangampon ken kuana. Kay papanan ka diti panagulimok mo nga addam mo. Agsawa ka kuma. No ipondom amin, tulungan ta kayo. Anya? No nabilin kayo lang, nalaglagan ti basol yung ni Richie. Iso ti rumbang agikaro kan madosa. Iso ano siya ti da kayo? Da kayo talo. Agpudno kayo langan. Anya ti amuyo, numaikkan kayon to itigon daway amawayawayaan. Kat agbyag kayo anawaya. No anya ti imbaga, tungpalat. Ulitak, no da kayo ti agbalin asaksi iti napasamak a krimen. Posible alumag-anti do sayo. Kan may kadwa, no lakit di ta makitinulong kayo kadagiti otoridad. No ipodnuyo ti kinasiasino ti big time drug dealer dito eh. Maipaayan kayo ti protection. Babaon iti protection program ti Toray. Isong panunot kayon, da kayo atalo. An ko kaya ti mabalot iti mabayag bricks. Napintas ti jaya da katatayo. Anya? Ipudno tayo langan. Sinalbag kayo. Tungpalan na nga tatimbagan. Wan, gusto ti ko na ti babae. Uno anak na don Anselmo, anang ampon kan Reggie. Iso ti rumbang amabalod. San ka di? Sa bagay matkit di, natangdanan tayo laeng. Adaawag ko Mira. Ni Colonel Rara. Isagdan mo tilugat ta, tasongbatan. Mabalin na si kantimang sungbat. Ibagam ngagman maneho ak. Ay, sige nga Rod. Hello sir, ni Mira na ito eh. Siya ti pinasongbat ni Danny, tagman maneho. Mabit lang sir, agsardan kami, tapno makapagsarita kayo. Wow, nice development data, Colonel. Sige, no kasta nga rod, positive. Podno amin at yori tayo. Iso nga awan first entry, takabalay dati suspect. Sige sir, thank you. Bye. Oh, Anya ti makunam itamira. Positive nga into do dagiti talo. Nga iso dati nang papatay ka dagiti naganakkan ka. Bilin, kan tinangdanan ni Reggie ita. ti karasaan. Pasurot ti demonyo. Palungsot ko iti pagpalutan. Anya ti aramidam. Awagak ni attorney. Nas ka na maalat ti statement dagiti talo. Kalpasan na, mayulin ti darong kontra kadakwada. Sigurado ang murder ti ikaso kini Reggie. Wan, ngam na makatulong dagiti talo. Agparang nga accomplice na ang tikaso na. Kasin karek, uray pa isoda ti mismo apimatay kada papa. Kaya't ko nila ang Richie ti agikaro. Nagdakas lakit di matanda siya tao. Pinadakal da. Impaayan da itinasaya at abiyag. Kasi pa iti inaramid na kadapapamkan mamam. Nakurang tibiyag na pagbayad na itinaramid na anti. Anak, Ngam kayat ko amatiliw asibibiyag. Tapno tong palpiyagarik na ano na ikaro na ti saan. Akatukad tinaramid na.
Jak pulusanan namaan amaramid na tikasta. Kinaagom ti motibo na, auntie. Di nala inura yung tibingay wenno maitid ken kuana. Kuma, ngam gapo ta adda iti influensya ti maiparit nga agas. Awanan ti nasayat alinaon ti panunot na. No di pasig akin na demonyo. Ken kas pagawatak iti imbagana nga awan sa balay a makapagnumarkan ka. Ay, nakas lakit di ti panggutnakan ka. Saan nga palubos ti Diyos? Akas ta ti mapasamak kanyak. Ama isag makak iti dedya sa iro, auntie. Uwan, anak ko. Agbalin awanted ti demonyo. Kat no sana sumuko, agbalin ton awanted dead or alive. Tamalaksid iti naramid na kada papa. May sapay a drug dealer. Sigun matlaan kadagiti kakadwana. Amuda pa yan ti maysa kadagiti big time dealer. Maysa ka no ang babae. Saan nagaputi doron ka, Richie? Ngam, bumiro ka iti sa bali apag naidam. Wenno, agsubli ka iti balay dagiti nariingam anagan na. Apay nga may napimanaw kay Jai? Naibagak lang rodan nga da nagsusikan mi kanimira, kanti driver na. Darasudos ka nga min. Maluksawa ka nun. Ket, anya timbungan na. Saan ko kayat ti mairamraman? No kasta, papanawan nak. Di nak matulungan, Gina. Lading ited. Ken, mawanted kalakit didita. Nang runa, no impud no da bricks, abinilin mo ida amang papatay kadagiti nariingam anagannak. Anya. Please, Peji, pumanaw kan sakbay ama iramraman na. Wan sirbi magayam. Sana may sa taldaw, Gina. Ang babawi ka iti naramid mo, Gina. Baybay ang gayam. Sandak ka tinulungan dagiti namnamal ka makatulong kanya. Makamuditan. Taan mo ka papanakal. At the old house na doon ansel mo iti probinsya. Lakay lang ti caretaker na. Gansan na pailang ka mo dagiti mapaspasamak. Gayang ngagkamang. Nung sakbay na, umawag ak iti pulisya. Kat ibulgar ko ti may papan kadadji na. Kitag man, no di da may pisok amin iti pagbaluran. Iraman ko pa iti big time drug dealer apan nakabos ni Gina. Partakak pa tagpatay. Awagak do dagiti pulis inton madamdama. Kadingitek, Reggie. Saan ko kayat ti may ramraman? Lukan dagiti pulis. Ano nga tiketa sa wanda ito eh? Apay nga dadimte nga pulis. Sinalbag. Good job no kasta, Colonel. Nasayat nga rod no kasta. Anya? Isa runuyo ti talaga a big time drug dealer? One, sir. One. Kat ni Reggie. Pimanawan iti balay idi dadon ansel mo. One, sir. Iso ita ti subject for surveillance. Sige, sir. Agyaman na kit impormasyon. Sige, sir. Bye. Masapol ama ipakamok ken Mira.
No saan nakadwa ti agnaga ni ti Gina ni Reggie. Nga isutiin to the bricks sa supplier dahi ti may parit at truka. Sa tinungar kaya na. Pimanaw ka no. Ta pinapanaw ti agnagan iti Gina iti apartment na. Nalawag nga rodan. Nilaki ti Reggie ti imawag ka dagiti polis. Anang ipakaam mo iti pagnanaidan ti maikadwa big time drug dealer. Ngawan sa bali no din ni Gina. Isulakit diti imbaga dagiti pulis. A caller, wano impormante. Iso damat lahangan di ag inulag. Sigurado ang nagsakit tinakam ni Reggie. Iso ang nagibulgaran ti loko. Ngam saan na panunot nga imilot ti lubong na. Tasaan langan na polis ti mga nukan kuan ano ti sindikato mismo. Patayon dalakit di. Agyaman kami kada kayo, Bricks. Tayo nga ron kariyo kada kami. Ipayanda kami kung may ti protection. Saan kayo ngagdanag? Addan nakasarita ming abogado amang tulong kada kayo. Pagyaman kami. Kayat ko, da kayo ti agsaksi kontra ni Reggie. Ta kayat ko aday jay a Reggie ti malungsot iti pagbalutan. Pagrigatan na ti maikadang adto sa kankwan ha. Madam, Kayat ko matiliwa si Bipyak. Kat mabalod tong palpyak. Saan kat amatay babaan ti paltog. Adda ko niti probinsya. Ken old house ti pamilya daton Anselmo. Sandak mit nga ta basta masurutan ito eh. Sana mabalin na matiliwak. Nandiyak may patungpal ti panggip ko ken Mira. Salpag. Mati man ang tirik na ka. Kahit kumanan tiyag siya mo. Ngam, awan samat na nabati kanya ka. Salbak namin da judge na. Ngam, anya nga ta. Natiliw da nga tan kada Mr. C. Sinalpag. Awan mabalin ko pagdamagan. Natiliw mo't da bricks. Ngam saanan aray tati pagpadikodak. Amo ko di aramidag. Kasaritak tila kaya katalat damira ditoy. Masapol nga umay ditoy. Tapag parangak nga da emergency. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awan pa iti update, auntie. Ngam, under surveillance. Sipod pimanaw dito'y balay. Awan pa'y damag ko kenkwana. Ang mga no, agsubling agpaisaw. Itinaod nga impormasyon anayawag kada kami ken Danny. Pinapanaw ti agnagan ni ti Gina. Ti may kado a big time siya dealer. Kat natiliw da. Gaputa na itip ka dagiti masaknan no sa dino ti pagnanaidan na. Kasta ka day. Pinapanaw na dyan agnagan ni ti Gina. Idinagkamang ni Reggie. Ang mga no isumot laang tinangitip kadagiti pulis ti paglemlemangan ti kakadwana. Dayta ti atapon dagiti pulis, auntie. Ay, awan nga ruden umililitan ti lubong na nukasta. Saan laang adagiti pulis ti mangbirok kenkwana. No diket dagiti metla kakadwana. Ti sindikato, auntie. Tapat yan dagiti otoridad. A sindikato dayto a grupo. Sa dino nga ruden ti naglemangan ni Reggie. Ang ipaypayso na nga tati ko na nangagsublay. No'y naramid na dayta. Arit na nagsaban. Anak, Oras na nagparang dito eh. Di tamatan ang matilid. Awan pa'y mat-update the Colonel. Sa dino nga tati nagpaingan ti ampon. Isumot dahi ti pagsarsaritaan mi itay kini Antibiday. Saan na kami na malipatan ti imbaga ni Reggie? Sakbay pinmanaw. Imbaga na ngagsubli, tapno alaan na kano ti bingay na. Kan saan na kano ngay palubos, asa bali ti pagtinaga. Loko at talaga. Nariingan na akabsat na. Kasta ti panggap na. Amo na lakit din asa anak akabsat.
Kasanukit di anamon na. Ada atap ko, nga amang ano na punwan da papakan mama. Gapoy ti kinabarumbado na. Kat na ibagada amis mo kan kwa na nga isukat ampon. Sa iro talaga. Di oray man kiti. Di nala pinanunutan nga isu dati nang padakkel ken kuana. No, adda iti spirito ti droga. Talagang awanan da saya at papanunot na. Mabitlaan. Ada may sis kanyak. May sis ti caretaker ti rest house mi. Anya ti bagbagana. Mabitlaan tabasaan. Mera. Oh my God, ito'y para itinapatag abanag. Kasta ti mensahe na. Agpagad ni Ama Ambo. Pagkunaan. Dakas nagparparig na kanyak, Dani. Amangan na napan ije ni Reggie. Kat kahit naklaan agpakita kan kwa na. Anya? Sige, agpakita ak. Nga masapol ma-coordinate ko kada Colonel Castro. Sige. Awagam ni Colonel Castro. Tadamot awaga. Kasta tiniyawag ni Ambaw. Wanante, isong agrobot kami itamatlaan kan Dani. Kasano kayo nga rin kindanay? Ang mga may sagmak kayaw. Saan, Auntie? Nakikoordinate kami kada Colonel Castro. Ganda kiti kamang ti polisya. Diyos ko, sapay ko mahatawan dakas anak pasamak kinambo. Kasibot. Saan lang agbitdot day jaya na Reggie, Auntie? Ditan ti paggibusan ti amin na. Sikat ti agan na, tamang adarmas na. Didak pagdanagan, Auntie. Kabala kasalak ni ti bakit. Kan adamat agiti kakadwami pan nakabagi ti lintek. Katsapay la kuma. Taadang agpaiso ijay ni Reggie. Relax ka lang, Mira. Saan mo't siguro ang nagaramid ni Reggie iti dakas iti caretaker yo? Sapay kuma. Tasan na ani na yun ang tibasok na. Iti pa nang papatay na kadapapakan, Mama. Tila ang pagdanagan tayo. Kat amangan no aday ti impluensya. Uno, espiritu ti may parit nga agas. Day lang. Sige, mabalin mo nga iridap. Riingan kanto no adata ni J Town proper. Sige man, Narod. Ay, kasla na pampanog ang tipanunot ko. Kasi tinakunak, Mira. Relax ka lang. Sana bali. Sumarsarunumat dagiti binaon ni Colonel Castro amang bayabay kadata. Sapay la kuma. Tamasulbaran ti parikot ni Mira. Gantin tumatan parikot ko. Itirik na kwa na ti sumarno asulbarag. Anya nga tagagpaiso, tinapasamak ken Ambaw. Iso nga tati nag-message. Uno ni Reggie. Ay, anya lahakit din dayjay. Apay ngamin, anasumok na ti agaramat iti may pari ta droga. Ay, naimbag, tawan kami iti napasamak ti massacre wenno pamapatay. Ang mga nairamraman kami. Wano, inranrana, wano inranada, iti kaawan may. At kami itikin mera iti Ilocos, ta nagbakasyon kami. Ket Anselmo ken Guadalaang tinabati, agraman ni Reggie. Ay, aniyan anagkasang tinabanagan da Anselmo, ken Guada akapsat ko. Talagang awan asida. Kan sinigurado da. Anatay da sakbay apin anawan da ida. Nairakad da pa iti tutugaw. Diyos ko. Agkintayaga kamakalagip iti lagada. Kasla mabrihat ti barukong ko. Anya ti planong, Mira? Mangantapay nga muna.
Sakbay nga agpatuloy ta iti family house da papa. Sige nga rod. Urayan ta lang dagiti kakadwa ta. Tamangan tayo pa eh. Kan, may brief no anya tirumpo nga aramidan. No daman aberya iti old house. O sige. Dayjay. Nagpark mo tan dagiti kakadwa tayo. Okay, tumsakta nga Rodan. San tayo nga agbayag dito eh. Tamang ano kasapulan ni Ama Ambo ti tulog. Awag ni Reggie. Sungbatam. Adramot tracker ti cellphone mo, san ka di? Wen, Nasayat no kasta. dayta ti daklabid to na. No apay nga nawagan na. Uwan. Sige, sungbatam. Hello Reggie. Apay, anya ti bagam? Kumusta, my beautiful sister Mira? San nakapaglulukwan no kayat mo tinasayaan, Reggie? Oops! Saan ka kumauna yan o yung? Urayom ti panagsangot ata kahit kakalinawag. May papan iti tawid ko. Tawid? Ilaban ko aging kay ti mauti nga angas ko nita. Ligalak nga anak da Don Anselmo. Kat sana mabalin nga awan itid mo kanya. Dayta ka dilang tinapatagkan ka? Di kinakago mo kalpasan amam amay sakang ampot. Ha? Iso nga din amam asaan da kang anak? Sikan amis mo tinang ipamuspusan tap na mabukudam ti sanikwada? Aray. Naglaing kagit din na mamad to. Kasano, anay bagam dayta? Ibagagtukan ka enton agsangot ah. Anya? May saka akarasaan. Pasurot ti sa iro ka. Ibagagkan ka. No saan ka asumoko? Agsarakal ni ti amom ani satanas. Kasta ka di? Sige, urayin ka. Kaya't kaakalin nawaga. Agkita tangem san kang agbidot ang mangikuyog iti kadwam a pulis. Nga uray tambisyoso a driver mo. Kasta. Tano agbidot ka. Patayag ti katalik ka. Kasano nga muna amin dagiti ay. Bad trip. Mga no da tracker ti cellphone na. Kat naamuan na no sa dino ti ayan ko. At that time iti more or less 100 meters. Aka adayo ti old house da papa. Okay. Siyak lang ti agpatuloy. Aramidak ti kinunana, siyak lang ti agpakita kan kwa na. O sige. Aganad ka. Ang mga nod armas na. Di nagpakadanagan, Dani. Amok, saan nakabasta patayan. Taad dakal kalikaguman na. Kana. Siya kon ti makamo. Nagtured kan, Mira. Kan kasano nga mo nga dag dito'y kat san kumot ngayong bagbaga. Ti sunggo. Ure kasanot kasirit na ti panagkunan. Nalilaw pa ilang ni Pagom. Ano kinaramig mo kani mga bo? Saan ka ngagbidot ngagtignay ti dakas? Sige. Umasidig kang mikatamtiang nyaman nga armas nga daking ka. Aday ka? Awan pulusikan po. Ruk atam ni Mang Ambo, kat agsarita tayo tinasaya, di ka man lamasyan di talakay. Aday ta. Nakatuop ti punyal iti tanggad na kat nagbidot ka. Takas ti marasama ka. Patayin na, kasta. Sige, aramidam. Makita mo dapay maalam nga uray kusing iti kinabaknang day di papakan mama. Masirip ka talaga, Mira. Kas ka lang mamadot. Mabasam ti aday ti panunod ko. Ngam saan ka ngagdanag? Saan ka basta patayin? Taikutang kapay nga muna. Sakbay patayin ka. Di mo iramraman ni Amambo. Pwes, ruk atam ni Mang Ambo kat sikat irakad na. Kaniya? Ay, saan, Mira? Balasan ka. Ay, may anak lata na patayin na. Lakaya kon. Saan ka nga agtungpal iti kayat na? Ayok ka talaga, Reggie. Para saan? Ulag.
Anya ko maita. Ala, agtungpal ka langin. Ukar karam tilakay kat sikat may sublat na may rakad. Ani? Balagan ka? Ura sa nagbidot ka. Sana ka bumdeng amang patay ti dayto alakay. Katag sasarak kayon kadagiti naganakin kay impyerno. Kunak lang arudan. Sana mabalin na jak pagnumaran ti kinabak nang yo. Malas dalang timbagadang ang pundaklaan. Katawan tawidak no sana ngagbalbaliw. Agum ka talaga, Reggie. Kriminal! Kunam, nga uray awan mabati basta maipaayan iti hostisya tinapasama kadakwada. Ngumsan kong ipalubos. Masapol nga tayo may katang ko iti droga. Saan ko may mo sa kasta ti mga amin, Reggie? Awanan na dupaya sa agtignay kan. Ukar karamon tilakay. Kat sikat isublat kong irakad. Anya, agtignay ka. Uli ka. San ka ngagbidot ngagtignay iti dakas ko nakmananan. Stati ko na. Ay! Dahito'y palila! Ina! Ikaro mo niti pagbaludan tinaramid mo kadapakpakan na ba? Ayop ka, Mira! Batayin ka! Saan mo nagandatan tig na itidakas, Reggie? Di mo kaya't abulitan tibiyag mo. Nyati! Pulis! San? San na kay balod? Sige, sir! Ikata kay di droga! Sasan yung dita kriminal? Kasi yo! Kahit ko di droga! Ito iti para ka... Ay, Mira anak, naglamisan ti magibas apuloy na. Papa, Mama, sabay ko mataguli magkanti karalwayo. Kat mapan kayo ni tinakaikaryan nyo. Agtaan kayo ni ti pagarian ti Apo. Tanagunod yun ti hostisya. Awanan ti palayupoy na itay anak. Wenanti, Papa, Mama, agpakada kabin. Baliwan min tumanan ti sumarungkar kada kayo. Auntie, agawit tayon. Dani, Mira? Adda ka di papananta? awan. Itay pahapalpaliwan ka. Apya, kasla na kaon unang tipang panunutam. Bayat ti panagdangdangag mo iti sunata. Kat maulit-ulit pa dayta. Agyaman hak, tanasulbaran ti parikot mo, Mira. Ang ti parikot ko, ti saan pa'y? Oh, anya ka ti dayta. Iba ka, barang makatulong ak. Naibagakin ka iti na minsan. Nga da nakakayaw iti pusok. Ngam sa anak amay ka ni ti kirad. Amang ipod no. Gapo iti adwa rason, Mira. Dayta laan? Saan mo ama aramid? Idinto ta saan ka amaboten iti paggad amang salaknim kanyak no da pagpagadak? Uwan, podno dayta. Nakasaganak amang isalda iti biyag ko. Gapo ta. Ay, ayatan ka, Mira. Tani. Dayta, naibagakon. Kat saan ka ngagdanag? Saan ko anam namaan ti panangaklon mo kanyak? Tay tamot laang. Agpakada akon. Tamok asa anak amay karikan ka. Dani. Panawan na? Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.